Асхыс аймаандағы чонға полызығ пирҷең ус-тыныс ол пу сидікке кірген улусха хабазар пӧгіннең аймах чӧрімнер иртірче. Оларның пірсі адалча «Сыйла пир олғаннарға Наа чылны». Анда полған ла аралазар оңдайлығ. Пӱӱл чӧрім 20 декабрьға теере ирткен. Наа чыл пасталар алнында піс пічіктер пасчабыс. Ол пічіктерді піс пасчабыс спонсорларға, паза газетазар. Ну, газетазар піс саблығ иртірчебіс. Анаң пу чыл, Наа чыл алнында, ну, матап полысханнар. Сыйыхтар, таллағ нимелер пиргеннер. Че олар Наа чыл алнында ла полыспинчалар. Полча, пол парча мындағ и пастағы сентябрьға. Наа чыл алнынҷа чуға чуртапчатхан 30 азыра сӧбірелі 80-ға чағын тадылығ сыйых читірерлер. Оларның санында толдыра нимес, кӧп палалығлар. Хазыхтаң ойын иркеҷектердеңер дее ундутпааннар. Оларға 100-ке чағын сыйых кӧріл парған. Сағам чыл парған конфеттерні ӱлестіріп, сіліг пакеттерге салғылапчалар. Чӧрім араласчылары кӧп сабазын шоколадтаң иділген тадылығ ниме-нооларны аларға кӱстентірлер. Оларны кӧре, Наа чыл пайрамының тынызы амохтаң пілдірче. Пу кӱннерде прай пу сыйыхтар олғаннарға читірілер.